Дыка эки амданныг апаар боор чүве дээр. Мону оолдар мону кептилеп чиир. Ам довас быжып эгелээр. Сентябрьда суг дээре кедерге үлүг апаар боор чүве. «Кижи болуру чажындан» деп тыва чоннуң үлегер домаанда ужур-ла бар. Анай чажындан-на огород ажыл-херээнге өөренип алган бичии оолак акшый берген үезинде безин ону ам-даа салбаан, бо хүннерде улам мергежий берген деп болур. Шеми ортумак школазынга эге класстарга өөренип тургаш, колхозтуң огородунга авазы-биле кады ажылдап эгелээнин ол эки сактыр. Харын-даа мырыңай бодунуң суггарып, ажаап, карактаар ногаа аймаан хүлээнип алган турган. Мен ам бо огородту баштай үш класс дооскан мен Шемиге, ол ам 1956 чыл боор. Ол чылдарда Шеминге болза кончуг улуг огород турган. Ону болза демдиг ол орус агроном Нина дээр ындыг херээжен кижи болза баштап чоруп турган. Ынчаар ынчан авам болза дем огородка ажылдап тургаш, меңээ, үш класс дооскан кижиге, үш грядка дем ол огурец суггарар кылдыр шак ындыг онаалга берген чайгы үеде. Ону болза чайын чайладыр суггарып, суггаргаштың, ынчаарга мооң сөөлүнде кажан демги ол часкы ажыл эгелээрде, бистиң бажыңывыска дээрге муңгаранчыг хөй өзүмнер, ам рассадалар дийин. Ону болза дыка хөйнү болза авам өстүрүп турган, дем помидорларның дээн чижектиг, перецтерниң дээн чижектиг, ол өзүмнерин болза бистиң бажыңывыс болза өстүрүп турган. Ынчангаштың мен бичии шаамдан эгелээш болза огородту болза дем ол өстүрүп чордум. Ооң сөөлүнде бо Шагаан-Арыгга-даа ажылдап тургаш, маа Кызылга-даа ажылдап тургаш, оон мында болза ам дачага болза өстүрүп чоруп турдум. Ам болза бистиң бо бажыңывыс чанында болза огородтуг бис. Тываның Адалар чөвүлелиниң даргазы Хонук-оол Монгуш-биле республиканың кадык камгалал адырының хоочуну Өнермаа Монгуштуң хөй чылдар дургузунда ногаа, картошка база кат-чимис аймаан тарып чоруур байлак арга-дуржулгазы чүгле оларның ажы-төлүнге эвес, өскелерге үлегер чижек болуру чугаажок. Рассаданы өстүрүп аары кыштан эгелээш өстүрер сен. Ам ону эки дүжүт болзун дээштиң башкара чемгерер ындыг. Морковь, бо чүвелер дыка дузалыг. Ынчаарга бо кат дээрге бистиң бо харын бо смородина дыка эки үнүп турар. Ол смородина дээрге шуут шупту витаминнер ында чедир ийин. Ынчангаштың мен бышкан ёзугаар, үе ёзугаар-ла ам дөрт катап чыып тур мен. Дыка эки. Ам ол чүвени кылырда витамин хамык чүвези үрелбезин дээштиң баштай чуура тыртыпкаштың, ооң соонда ана бичии чылыдыпкаштың хайындырбаза, витаминнер ол артып каар. Чигирни холуурга-даа хайындырар болза, ол витаминнер өлү бээр. Хоочун огородчу садчылар ногаа аймаандан огурец, помидорну дузап алырындан аңгыда, ранетка, слива, яблоня, малинаның дүжүдүн ажаап ап, варенье, тижээмнерни кыжы туруп белеткеп алырлар. Өскен-төрээн сууру Шемиде төрелдериниң аалындан эккелген өдекти огород-садка, чемишчилге кылдыр ажыглап турарын Хонук-оол Доржуевич база чугаалады. Бистиң болза бир дугаарында болза дем ол кончуг алган дүжүдүвүс чүвел дээрге, анаа бир эвес аңгы өг-бүлелиг чордуң-даа дээр болза, бис Шагаан-Арыгга болза дем ажылдап тургаш, дыка хөй болза дем ол янзы-бүрү дем ол үнүштерни болза өстүрүп турдувус. Ынчаарга ам анаа алган дүжүт дээр болза, бис авамның чанынга чоруп чорааштың болза, ынчан Шемиге болза ылаңгыя дем ол теплицадан өрү турган аан, дем ол көк помидорларны кызыл кылдыр өстүргештиң, ооң соонда дем Шеминиң дем ол огородунга өстүрген огурец, помидор, ындыг чүвелерни чүвел дээрге ынчан машиналарга чүдүргештиң, Ак-Довуракче болза сөөртүп турду. Ынчангаш ам анаа бир эвес бот тускай амыдыралдан дээр болза, Шагаан-Арыгга кончуг хөй улуг дүжүттү болза алган бис. Бүгү Тываның эр кижилери, өг-бүлениң баштыңчызы адалар ылаңгыя көдээ черге ногаа, картофельди тарып алыры күзенчиг. Бо айтырыг талазы-биле республика чергелиг улуг хуралды-даа эрттирген Тываның Баштыңы-биле база ужурашканын Хонук-оол Монгуш демдегледи. Бистиң болза дем Владислав Товарищтайовичиге болза ужурашкаштың, ынчаарга бо частан эгелээштиң болза дем ол черле бо ногааны өстүрер, бо ногаа, кат-чимис чүвел дээр кижилерге болза дем ол немелде чем болур болгай. Мону черле сайзырадып көрээлиңер дээрге, дарга болза хөлчок деткээн, улуг чыышты болза эрттирдивис. Ооң сөөлүнде болза дем ол кожуун бүрүзүнге көдээ ажыл-агый яамызы база ол ышкаш бистиң дем ол чазактың оралакчы даргазы Куулар Тимур Борисович улар кады чоруп тургаштың, дыка хөй чыыштарны болза эрттиргеш, чонну болза кыйгырган улус бис, черле бо огород-сад, бо мындыг чүүлдерни болза черле өстүрүп көрээлиңер дээштиң. Ынчаарга мээң болза ол бистиң ынчангы ол кыйгывысты болза чон болза хөлчок деткээн, черле суурларны көрүп чоруп турарывыска, ылаңгыя дем ол Улуг-Хемниң Элиг-Хемге суг чорааш, шуут магадап ханмаан мен, ол дем бажың бүрүзү болза огородтуг, ол огородта үнүп турар ол аъш-чемни черле кижи, ногааны көргеш, шуут магадап кымнап чорду. Ынчангаш ам чижээлээрге бис бо Чөөн-Хемчикке болза дем ол Баян-Тала биле Хайыракан суурга күскү үеде белеткеп каан дем ол консерваларны хынап көрүп турдувус. Ынчан орта эккелген дем ол консерваларны суг көөрге болза дыка эки боор чорду. Ылаңгыя бо дем ол арга-арыгдан келген дем ол немелде чемни база тып арынга, Чыргаакы сумузунга чеде бергеш, хурал эрттирип турдувуста, ол улустар биске мөөгү база эккеп салган. Мен черле болза кайгамчыктыг кылдыр база белеткеп каан, ынчангаш чон болза борта база өөренип бар чыдар. Ынчангаш ам ылаңгыя дем чүл дээрге, бажың чанынга чүл дээрге дем ол чимистиг ыяштарны база кончуг тарыыр болза эки. Бажыңнар куу кылдыр көзүлбезин дээш, черле бистиң бажыңнарывысты долгандыр ногаан кылдыр көстүр дуу. Чижээлээрге ам соңгаар дем ол чоруп чоруурга, бажыңнар чанын көрүңер даан, шупту ногаан кылдыр көстүр. Бистиң болза ам суурлар чаны-биле эртерге, бистиң бажыңнарывыс бузара куу кылдыр болза көстүр. Ында болза үнүш-чимис болза эвээш, ынчангаш мону болза моон-даа соңгаар көвүдедир бо талазы-биле бис бо часкы болган хуралдарга мен ам чон мурнунга болза үргүлчү ону дилеп турдум. Черле бо чимистиг ыяштан тарып көрээлиңер, ону болза дем ол өстүреринге ылаңгыя бөдүүн Тываның бойдузунга тааржыр ындыг чимистиг үнүштерни болза тарыыр болза эки деп ынчап бодап чоруур мен. Ийи уругнуң, ийи уйнуктарның ада-иези болгаш кырган-авазы, кырган-ачазы Хонук-оол Доржуевич база Өнермаа Ондаровна Монгуштарның чурттап олурар бажыңынче кирип олурда-ла, херим иштинде тарып олурткан янзы-бүрү өң-баазын чечектер келген аалчының кичээнгейин хаара туда бээр. Мында кандыг чечектерни чок дээр боор? Лотос чечээ, фикусия, флокс, ол ышкаш гладиолустар база анютины глазки дээш оон-даа өске ак, кызыл, көк, сарыг өңнүг чечектерни кижи магадап ханмас. Огород-садты суггарбышаан, чүзүн-баазын чечектерни хары угда өстүрүп ажаап карактаарынга база хөй үе-шак, карак кызыл күш-ажылын эгеттинери билдингир. Ынчангаш акы-чаавазынга дуңмалары, чуржааттары база дузалажып чоруурунга хоочун огородчу, садчылар өөрүп четтиргенин илередип олурду. Мерген Ондар, Шолбан Монгуш, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».